Yeah, a dyma chi BAFTA newydd ddyfodiad 2002, a dyma chi y newydd ddyfodiad I hunan. Matthew, llong y fyrchiadau mawr I ti ar ennill y BAFTA. Diolch. Beth oedd dymateb di? O, gallwn ni ddim dweud, o'n i mor hapus, ti'n bod, o'n i methu credu, o'r rhaid fi mi'n gytro'i gorwedd lawr, o'n i mor sioc, ti'n bod, o'n i mewn dwy categori, a'r categori cyntaf ar y dechrau, nes i ddim ennill hwnna, o'n i'n meddwl, sa'n mynd i ennill hwn, a wedyn pan clywys un i, o'n i methu credu fe, fi'n mor hapus. Wel, ti wedi cyrraedd cael BAFTA yn barod, ond wrth gwrs, wyt ti wedi bod wrthi yn gweithio ac yn animeiddio ers rhai blynyddoedd erbyn hyn? Ydw, o'n i'n gwybod o'n eisiau bod animeiddwr, o'n i'n pan i'n pedair neu chwech, ers mi'n dal a phensil, ti bod, o'n i'n dwlu creu cymeriadau, gweithoriau, a nes i ennill yn 1988 gobr animeiddio Prydeinig am animeiddwr ifanc y flwyddyn, ti bod, a na pryd mi'n gwybod dyma beth fi eisiau wneud. Oedd Super Ted yn ddylanwod arno ti de? Oedd o'n i'n dwlio Super Ted, dwlio ar ffilmiau fel Disney, fe, Jungle Book a cymeriadau Warner Brothers, popeth, o'n i'n dwlio ar animeiddio. Mae'n ffurf arbennig i dweud stori, ti'n bod. Ie, a beth yw'r apel? Alla di ymaleithu ar hwnna, beth yw'r apel animeiddio? Ti'n gallu gwneud unrhyw beth animeiddio, ti'n bod unrhyw beth. Alla di mynd ar gynulleidfa unman gyda animeiddio. Mae'n perffaith i fi am y storiau fi eisiau dweud, ti'n bod, gyda tapiau, ti'n bod. Gallu ti ddim yn gwneud hwnna heblaw animeiddio, ti'n gwneud unrhyw beth o fe. A fi jyst yn dwlio arno fe, fi gael lot o sport o fe. Wel, mae da fi un tudalen o dy waith di fan hyn, os wneud i ddal hwnna, Amelia de Matthew. Gweithon ni nawr te, beth sy'n gyda ni fyna? Un ffram i wun o ffilm Tapiau. So, os ti'n meddwl, mae 24 o rhain yn gwneud un eiliad. Oh. Mae'r yeah, mae Tapiau yn tair munud, so gweitha mas y mathemateg a mae'n cymryd lot. Mae yna ganodd o'r rheina mewn gannoedd, un ffilm fer. Gannoedd, ond mae'n gwerth te, ti'n bod. A beth nesaf na te? Ti'n gweithio ar hysbysebion teledu hefyd? Fi'n gweithio ar hysbysebion Charming i Joanna Quinn, sydd yn gret, ti'n bod, ond gobeithio ni mwy o ffilmiau. Mae S4C yn, ti'n bod, yn bles iawn o'r llwydd yn tapes. Nhw nath gymysiwn o ffilm, a felly mae nhw eisiau fi wneud â ffilm arall nawr, so gobeithio. Da fi lan a syniad. So. Wel, llong gyfachiadau ti, mae'n amlwg bod yna ddigon o dy blati a pob llwyddiant i ti. Oedd hi wrth y ddau ohono ni, nôl ato ti yng Ngharad. Diolch yn fawr ti Alun, bydd rhaid ti gadw dafel ar y llina, bydd y werth ffortiwn mewn blynydde. Diolch yn fawr i'r ddoen o chi, pob lwc i Matthew yn y dyfodol.